Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала имҩаԥысит ареспубликаҿы инхоз Урыстәыла атәылауаа гәыԥҩык рмазара рзынхынҳәра азҵаарақәа рзы акомиссиа аилатәара. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа сынтәа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, ареспубликаҿы инхоз Урыстәыла атәылауаа рмазара рзырхынҳәра, мамзаргьы мап рыцәкра азы иаԥҵоу акомиссиа ҿыц ахантәаҩыс дҟаҵоуп Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ари азҵаара аӡбара аҭахны иҟалеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь. Ҳанхарҭақәа азин рымаӡамкәа даҽа џьоукы иргеит ҳәа ашшыԥхьыӡқәа зыҩуа маҷӡам. Заявления в комиссию поступают от граждан, которые обращаются непосредственно к президенту Республики Абхазия, непосредственно в комиссию, в официальные органы Российской Федерации, в посольство Российской Федерации в Республике Абхазия, в русские общины и другие правозащитные организации. За всё время существования данной комиссии в комиссию поступило 369 заявлений, из которых 66 заявлений граждан Российской Федерации удовлетворены. Из них в судебном, досудебном порядке разрешено 32 заявления. Компенсировано и предоставлено иное жильё 34 гражданам, 60 заявителям рекомендовано обратиться в суд. 44 заявления признаны необоснованными. 183 заявления находились вне действия компетенции комиссии, из которых с просьбой о выделении из государственного жилищного фонда и улучшении жилищных условий обратилось более 70 граждан. В 113 случаях предмет заявления находится за пределами полномочий комиссии. Это споры в основном между родственниками, теми лицами, которые никогда не являлись собственниками того или иного жилья. 43 заявления поступило от лиц, членов семей, либо тех людей, которые принимали участие в боевых действиях против Абхазии в период Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов. Данные заявления комиссия не рассматривает. Акомиссиа аилатәараҿы убасгьы иазыхынҳәит Урыстәыла ателехәаԥшра актәи аканал адырраҭара «Человек и закон» аҟны идырбаз аурыс ԥҳәыс лҭоурых. Бадра Гәынба иҳәеит лара лынхарҭа зинда илымырхит ҳәа илҳәаз шиашам. Уи зырҵабыргуа аӡбамҭақәа зегьы ыҟоуп. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двиниан инаҳәара ҟаиҵеит урҭ ашәҟәқәа зегьы ацҳаражәҳәарҭала Москваҟа идәықәырҵарц, адырраҭараҿы иҳәаз амц аҿаԥҽразы. Акомиссиа аилатәараҿы Урыстәыла атәылауаа рмазара архынҳәраз ирҩыз арзаҳалқәа 17 ирыхәаԥшит. Даурен Аԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьха ақыҭа Ибга азҵаара иазкын аԥҵара 9 рзы Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысыз аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура, ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра, Аԥсны апрокуратура ахада. Арҭ амшқәа рзы Урыстәыла еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа рҿы ицәырҵит ажәабжь Аибга ақыҭа Урыстәыла аганахьала Ԥсоу аӡиас ацҳа ахҵара. Жәаҳәарада, ари ахҭыс атәыла ауаажәларра рыҩныҵҟа ацәажәарақәа ахылҿиааит. Ашьыжь Аԥсны Жәлар Реизара аҟынтәи ҳредакциахь адырра ҟарҵеит ашьха қыҭа Аибга азҵаара иазку аилатәара мҩаԥысуеит ҳәа. Аха анаҩсан адепутатцәа ирыӡбеит аилатәара амассатә информациа ахархәагақәа аламырхәӡакәа имҩаԥыргарц. Арҭ амшқәа рзы Урыстәылатәи аинформациатә маҵзурақәа рҿы ицәырҵит ажәабжь ашьха қыҭа Аибга Аԥсни Урыстәылеи еимаздо аӡиас Ԥсоу аҳәааҿы ацҳа хҵан ҳәа. Убри аан аԥсуа ган иҟалаз афакт атәы акьыԥхьымҭақәа рылоуп ишраҳаз. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, Аибга ақыҭаҿы имҩаԥысуа аусурақәа зегьы аҩганкгьы еиқәышаҳаҭны имҩаԥыргалароуп. 2010 шықәса раахыс иаԥҵоуп аҳәаа азгәаҭаразы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩра аиҭоит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Акомиссиа ахантәаҩысгьы зегь реиԥш ари акьыԥхьымҭақәа рыла иаҳаз фактуп. Саргьы акомиссиа еиҳабык иаҳасабалагьы исыздырӡом абри ахы-аҵыхәа. Шәаҳаз еиԥш саргьы жәоуп иансаҳа. Ара ицәырҵит адокументқәа иаҳзымдыруаз, 2015 шықәсазы иҟаз, уи ашьҭахь иҟаз, наҟ-ааҟ ашәҟәқәа рыбжьысуан, егьиуан, аха иаахҵәаҵәҟьан абри ацҳа аҟаҵара азыҳәан аԥсуаа рганахьала азин роуит ҳәа ахуҳәаатәы иҟаӡам, аха аицәажәара уи аганахь ицон. Ари иҟаҵаны шьҭа алгамҭа азыҳәан ашәҟәы рҩын, ишыҟарҵо ацҳа ишалго ала ашәҟәы ҩны адырра рырҭеит ҳслужба, апограничникцәа ҳтәқәа иҟоу. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аԥшьгара ҟарҵеит ари ахҭыс ҳтәыла ашәарҭадаратә маҵзура иҭнаҵаарц азы. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа ахҭыс ахҳәааз уа иазгәеиҭеит ари азҵаара хлаԥшрада ааныжьра Аԥсны аҳәынҭқарра адгьыл ҵакыра ашәарҭа ишҭанаргыло. Азҵаара ықәгылеит уа, иара убри ацҳа иҟоу аҟны еиуеиԥшым амҩасрақәа ҟалар, уа иҟаӡам аԥсуа ганахьала иаҳҳәалап, уажәы иҟаӡам ахылаԥшра, аԥсуа ҳәаахьчацәа уа итәаӡам, игылаӡам, аҭыԥ рымаӡам, убри азын гәаанагара ыҟоуп, иаҳдыруа закәанда еиуеиԥшым амаҭәашьарқәа, анаркотик маҭәашьароума, даҽа кы, абри ҳа ҳҟны азин змам амаҭәашьарқәа аар ҟалоит, нас ахылаԥшра аныҟам, гәҩара узҵысуеит. Ашәҟәқәа рҩыроуп аурыс ҳәынҭқарра аганахьала, нас иара акомиссиа аганахьала, еилыркаароуп абри азҵаара, нас иара наҟтәи аҭагылазаашьа шыҟоу абри аҭакқәа зегьы ҳауроуп ҳара. Еиуеиԥшым убра аусурақәа иҟаҵатәу зегьы уи иҳамоу еицаҳзеиԥшу акомиссиа абзоурала убри азҵаарақәа ықәыргыланы убра ирыӡбыр акәын. Акомиссиа ахантәаҩы Валери Кәарҷиа ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҿаԥхьа ари азҵаара аҭҵаара адҵаны ишықәгылоу, анаҩс иаҭаххар, акомиссиа алахәылацәагьы аибга аҭаара хықәкыс ишрымоу. Ҳара раԥхьаӡа иҟаҳҵаз убриоуп, изыхәҭоу рыдаҳҵеит, абри ацҳа аргылара аидеиа шцәырҵыз, иарбану қьаадқәа иацу, иалахәыз, ишыҟалаз, абри зегь раԥхьаӡа қьаадқәа еиқәыршәаны иаҳзаагарц азыҳәан. Уи СГБ ганахьала. МИД уи хазы иҭҵааны иахәҭоу ала аҳәамҭа ҟарҵарц. Ма ацҳа иарктәуп ҳәа иқәҳаргылароуп, мамзаргьы аҳәаа зыхьчо аҳауа ҳаҷкәынцәа инаганы игылароуп, ицо-иаауа аконтроль рзызуа. Ҳпрезидентгьы, Урыстәыла апрезидентгьы еиқәшәараны иҟоуп убри азҵаара шьҭихырц, уи зегьы иахьа ацәажәара аҟан, официалла апрезидент иасҳәоит иҟаз агәаанагара. Урыстәыла аиҳабыра абри аԥхьа, абри Путин аԥхьа инаркны издыруа сыҟаӡам, абри абжьара иҟоу роуп абри зегь зырцәажәауа. Убыс шакәу уанӡагьы, сара излаздыруа, ҩыза хҭысқәагьы ыҟан, еицәажәарақәагьы ыҟан. Ашьха ақыҭа Аибга арымаратәи ахәҭа Гагра араион иаҵанакуеит, арыӷьаратәи Урыстәыла. Ҳара ҳганахьала инхоит 25 ҭӡы. Анхацәа Адлер араион еиҳа иахьазааигәоу иабзоураны, Хәаахәҭра ҳәа Урыстәылаҟа ианцо, Аԥсни Урыстәылеи ргәаҭара аушьҭырҭатә пункт иахысуеит. Уажәы еиҭашьақәыргылахаз ацҳаҿы агәаҭара аушьҭырҭатә пункт ыҟам. Атәыла ауаажәлар рыҩныҵҟа ишьақәгылаз агәҭынчымрагьы зыдҳәалоу ари афакт ауп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иазгәаҭатәуп 2010 шықәса аԥхынҷкәын мзазы ишаԥҵаз Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа адемаркациа азуразы ҩ-ганктәи аҳәынҭқарратә комиссиа. Анаҩс ԥшьышықәса ааҵуаны, 2014 шықәсазы ари акомиссиа аусура аанкылан. 2014 шықәса абҵарамза 24 рзы ари азҵаара аганахьала Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵараҿы иарбан аицәажәарақәа цонаҵы ганктәи мацара аус иаԥырхагоу ашьаҿақәа ҟаҵамзарц азы. Абри аҩыза аҳәара ҟаҵан акомиссиа Урыстәылатәи аган ашҟа. Иара убри аахижьҭеи ҩ-ганктәи акомиссиа ари азҵааразы иԥылара ҳәа акагь мҩаԥнамгеит. Сынтәа нанҳәа мзазы гәыԥҩык Жәлар Реизара адепутатцәа Аибга ақыҭа иаҭааны ирбеит аԥсуа аҳәаахьчаратә гәыԥ аусура шеиҿкаау. Асасааирҭа аиҭараҿы иҟоу Урыстәылатәи арратә госпиталь аҿы акоронавирустә чымазара зцәа иалоу рыхәшәтәра иацырҵоит. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аинформациеи амассатә коммуникациеи рдепартамент излаанацҳауала, жьҭаара 20 инаркны Аладатәи арратә округ аҳақьымцәа ирыдыркылахьеит 152-ҩык ачымазцәа. Урҭ рахьтә 100-ҩык ргәы бзиоуп ҳәа илырҩаахьеит. Иахьатәи аамҭазы агоспиталь аҿы 50-ҩык апациентцәа шьҭоуп. Дара аҽыхәшәтәразы иахәҭоу зегь роуеит. Урыстәылатәи арратә госпиталь ахь ачымазцәа наргоит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ацхыраара ласала. Иара убас Урыстәылатәи арратә ҳақьымцәа ара рыҟазаара аамҭа иалагӡаны 2000 ПЦР тестқәа мҩаԥыргахьеит. Очамчыра араион анапхгареи ауаажәларреи агуманитартә цхыраара ҟарҵеит. Еиуеиԥшым ашәырхкқәеи ацхеи рзырышьҭит Гәдоуҭатәи аковид госпитали асасааирҭа аиҭараҿы иҟоу арратә госпитали рҿы Урыстәылантәи иааны аус зуа аҳақьымцәеи, иара убас Очамчыра араион ахәышәтәырҭеи. Еидкылан иҟоу ашәырхқәа абри зегьы абас ақыҭа, Очамчыра араион иқәынхо ажәларгьы рыцхраара ауп, ақыҭа хадацәа рыцхраарала аимадара ҳабжьаҵаны абра иахьа Аҟәа аитар ҳәа иахьашьҭоу ковид-центр аҿы иҟоу аҳақьымцәа иааз, убырҭ џьара нас ашәырхк агьама дҳарбандаз ҳәа, абас ҳгәы иҭаҳкит, нас абра еизаҳгаз ала абра ихаҳшарц ҳгәы иҭоуп, Гәдоуҭаагьы ирзаҳгарц. 70 шықәса ихыҵит ахатәы канал Абаза ТВ адиректор хада ихаҭыԥуаҩ, иахьагьы уаҟа аус зуа Иури Николаи-иԥа Қәҭарба. Иара 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсуа радио акомитет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. Уи ашьҭахь акыр шықәса аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Иури Николаи-иԥа ианакәызаалакгьы иус ҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуан. Инапаҵаҟа иҟаз ауаа рааԥсарагьы акырӡа пату ақәызҵоз напхгаҩын. Сынтәа 30 шықәса ҵуеит Иури Николаи-иԥеи сареи аус еицаауеижьҭеи. Раԥхьа уи ҳахьалагаз аԥсуа телехәаԥшраҟноуп. Уи имаз аԥышәа ателехәаԥшраҿы аусура даналагаз ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс, Акомҿар Еидгылаҿы аус иуан, аиҿкааратә усурақәа даара дрызҟазан. Сара иахьа уажәраанӡагьы абас иусура сацклаԥшуа, иџьасшьо иҟазшьақәа рхадараҿы игылоуп уи иаамысҭашәара. Арҿиаратә еилазаараҿы аусура иацу алҵшәа ҟаларц азыҳәан даараӡа акраҵанакуеит аус зцу ауаа рус арманшәалара. Зегь рыла ауаҩы данеиқәыршәо, иара иусура ирҿиара мацара дазхәыцуан. Аха убри иеиқәыршәара аиҿкаара иацу аџьабаа бзиаӡаны еилызкаауа, уи аиҿкаара, ауаа арҿиара знапы алаку ауаа рус арманшәалара, ари иԥсҭазаара зегьы азикит. Ари Акомҿар Еидгылатә еиҿкаарақәа рҿы аус иуан, Очамчыра араионтә еиҿкаара амаӡаныҟәгаҩ, актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Абри дшыҷкәыназ ишьҭихыз аҟазшьақәа, еиҳарак нас абри Акомҿар Еидгылаҿы аиҿкааратә усурақәа имҩаԥыргаз, абарҭ хымԥада анаҩстәи иусура даара иманшәаланы ианыԥшит. Изеиӷьасшьоит агәабзиара, ҳара ҳтелехәаԥшратә еилазаараҿы иара ида ҳара ҽнакгьы ҳхаҿы иаҳзаагом ҳусура аиҿкаара. Ари ахҭыс идысныҳәалоит ҳколлектив зегь рыхьӡала агәабзиара, арҿиаратә ихьӡарақәа, ажәабжь бзиақәа, ҭаацәалатәи, ҳәынҭқарратәи, аусуратәи ԥсҭазаараҿы. Ҩышықәса раԥхьа Очамчыра ақалақь аҟны аӡы иагоз аԥсшьаҩы лыбжьы заҳаны шәарак аамырԥшыкәа, иаразнак уи лыԥсы еиқәзырхаз Давид Гогәуа ианашьоуп аҳаҭыртә бӷьыци адырга ҷыдеи. Ари ахҭыс мҩаԥысит Аԥсны иҟоу Москва аҩныҟны. Давид Гогәуа аҳаҭыртә дыргақәа ианаршьеит Урыстәылатәи ауаажәларратә еиҿкаара асоциалтә культуратә хырхарҭақәа рфонд ахаҭарнакцәа. Абраҟа иазгәаҭатәуп Давид Гогәуа иааирԥшыз агәымшәаразы уажәаԥхьагьы ишианаршьахьаз аҳаҭыртә дырга Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакра. Аԥҵара акы инаркны Аидгылара мҩаду аҿы ганкахьала атранспорт аусура алагалоуп. Аԥҵара 10 инаркны ари амҩаду ала иныҟәалоит ауаажәларратә транспортгьы. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба имҩаԥигеит ақалақь аҿы ауаажәларратә транспорт аныҟәараҿы аҿыцрақәа алагалара иазкыз аилацәажәара. Аԥҵара 10 инаркны араион ҿыц ахь ицо атранспорт аангыларҭа ҟалоит Аҟәатәи аклиникатә хәышәтәырҭа ааигәара иҟоу аанҿасырҭаҿы. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба дазҵаауан ақалақь аусбарҭақәеи аҳәынҭавтоинспекциа Аҟәатәи аҟәшеи ауаажәларратә транспорт амаршрут ҿыц алагалара иахьынӡазхиоу. Дара ирҳәеит уаҵәы атранспорт Аидгылара амҩаду ала ашьҭра ишазхиоу. Уаҵәы инаркны араион ҿыц ахь ицо автобусқәеи амаршруттә таксиқәеи раангыларҭа ҟалоит аклиникатә хәышәтәырҭа аҿаԥхьа иҟоу аангыларҭаҿы. Араион ҿыц ахь ицо ауаа уаҟа ирылшоит атранспорт иақәтәарц. Аидгылара амҩаду аҿы аангыларҭа ҟалаӡом. Ноиабр 11 инаркны аныҟәара иалагоит атроллеибусқәагьы. Ноиабр 10 инаркны ауаажәларратә транспорт амҩа Аидгылараҿ идәықәлоит. Идәықәлоит автобус, маршрут таксиқәа. Уаҵәы ашьҭахь ҳазыхҟьахьоит, идәықәаҳҵоит атроллейбусная линиа. Атранспорт раангылара ҟалоит амҩа Арӡынба аклиника, аҩбатәи аклиникатә ахәышәтәырҭа аԥхьа. Аҟәа Ахада иусԥҟала ноиабр 1 инаркны Аидгылара амҩаҿы Лакоба имҩаду инаркны Арӡынба имҩаду аҟынӡа ганкахьала атранспорт рныҟәара еиҿкаауп. Уи ҟаҵан ара имҩаду ала ауаажәларратә транспорт ахьыбжьалоу азы. Уаанӡа атроллеибусқәеи автобусқәеи амаршруттә таксиқәеи араион ҿыц ахь изланыҟәоз абазақәа рымҩаду аҿы акоммуникациатә цәаҳәақәа рыԥсахразы аусурақәа цоит. Урҭ ԥшьымз инарзынаԥшуа ирыдхалар ауеит. Убри азы араион ҿыци аџьармыкьеи ирыбжьоу ауаажәларратә транспорт Аидгылара амҩаду ала иныҟәаларц ӡбан. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақалақь аҿы аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи иахҟьаны лассы-лассы аӡы ааныркылоит. Жәаҳәарада, ари агәынамӡара рызцәырнагоит ҳауааԥсыра. Аҟәатәи аӡыканал изныкымкәа иҳарҭахьоу аинформациала, аӡы лассы-лассы аанкылара азҵаара аӡбаразы комплексла аӡымҩангагақәа ԥсахтәуп. Арахь иаҵанакуеит аӡыҭгагақәа, аӡеизакырҭақәа, аӡеихшарҭақәа. Иахьа ашьыжь асааҭ 8 рзеиԥш Искандер имҩаду аҿы аӡымҩангага тҟәацит. Аҭыԥан аремонттә усурақәа рымҩаԥгара иаразнак ирылагеит амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал аусзуҩцәа. Аӡымҩангага аҟаҵаразы имҩаԥгатәу аусурақәеи уи шаҟа иадхалои еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы Искандер имҩаду ахәҭак аӡы рацәаны ианын, уи зыхҟьаз араҟа иҵоу аӡымҩангага аиԥшьырҭаҿы иахьытҟәацыз ауп. Иазгәаҭатәуп убри аамҭазы ари аҭыԥ аҿы амашьына шгылаз, иара убас аӡы ааигәа-сигәа инхо ауаа рашҭақәа ирҭалеит, рыҩнқәа рыҵаларҭақәа рҟынӡа инеит. Ахәыҷы ара анахь дышьҭалоит. Днеит, мама, бымгылан, бымгылан, иҳәеит, избан, шьымхахьы аӡы ҩноуп, иҳәеит, иҟои сҳәан, атруба ԥжәеит, иҳәеит. Адәахьы атруба ԥжәан, аӡы аауеит, иҳәеит. Нас иаразнак ҳгылан, иаргьы наҟ дцеит, аус ахьыруаз. Аӡы даара ирацәаны иҳаҵалеит, ԥшьҩнык рҟынӡа ибзиан рашҭақәа, ҳашҭақәа ирҭалеит аӡы, ҳаподвалқәа ихәыҵалеит, иаҳԥырхагахеит, ажәакала. Километрк ҟанамҵеит, аха холодильник, агьик, акык-ҩбак. Агәам ҩнанагалеит, иҟауҵари? Ҳзықәшәаз ыҟоуп. Даара иџьоушьартә иҟоуп заҟа ирацәаны аӡы аауаз, аӡы шиасуаз. Иҟалаз ҳзеилымкааит азныказы. Аполиетилентә ӡымҩангага адиаметр 500 миллиметр иҟоуп. Уи аиԥшьырҭа аҟаҵаразы аӡы аҭгара иаҿын, аԥхасҭа змоу ахәҭа аус адуларазы. Ахҭыс шыҟалаз азы аӡыканал аусзуҩцәа адырра анроу араҟа аусурақәа ирылагеит. Иаразнакала анасосқәа аанаҳкылт, уа аварийный выпуск ҳауп, урҭ ааҳартит, нас абра аӡы ақалақь иаламларатәы. Аӡынтәагьы абыржәы ҳахьааиз абра анасос апомпала аӡы аҭыгара ҳаҿуп абна иажыз аиама аҟынтәи. Ари ишьҭарҭеижьҭеи 4 шықәса ҵуазар ҟалап. Амаругақәа зегь ҳамоуп, абни електромуфта ҳазырҳәо ҳамоуп, аекскатехника ҳамоуп, излаҟаҳҵо зегь ҳамоуп, ауаа ҳамоуп, аха абри аӡы, абри аполиетилен убас ҟазшьас иамоуп. Аӡы, каплак аӡы аҟазаргьы, апластик иакӡом, абни апаика ҟанаҵаӡом. Убри азын абри аӡы зегь ҭкәкәаанӡа ҳтәаны абас ҳаԥшызароуп, абас апомпақәа рыла аҭыгара ҳаҿызароуп, ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Ари аҭыԥ аҿы аӡымҩангага аиԥшьырҭа ахьытҟәацыз иахҟьаны Аҟәа ақалақь ахәҭак ӡыда иаанхеит. Абри аӡымҩангага Гәлиа академик Амар убра аподкачка ыҟоуп. Убра инеиуеит. Уаантә уа убри аподкачка Папаскир имҩаҟны уа арезервуар ҳамоуп, первый резервуар ҳашьҭоуп. Уаагьы анасосқәа ықәгылоуп, урҭгьы даҽаџьара перекачка ҟарҵоит. Убарҭ иахьаҟарҵоз зегьы абни Папаскир, егьи абни телевидение ааигәара, егьи Ласуриа, Туннельная, убарҭ зегьы, нас абарҭ амҩадуқәа, Званба, Гәлиа, иара Амар ахаҭа, убарҭ ироуӡом. Нас абри арынок ааигәа-сигәа иҟоу амҩадуқәагьы. Иахьатәи амш иалагӡаны аӡымҩангага аҟаҵара алыршахар ауеит, иҟалоит уаҵәы ашьыжьынӡа иадхаларгьы ҳәа азгәеиҭеит Мираб Анқәаб. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа-афымца мчы» адырра злаҟанаҵо ала, афымца цәаҳәа ҳаракы «Баӷмаран 2» иахьаҵанакуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, аԥҵара 10 рзы ашьыжь 10 сааҭк инаркны 16 сааҭ рҟынӡа афымца мчы аанкылахоит абарҭ ахырхарҭақәа рыла: Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц, Аҟәа араион Мраҭашәаратәи ахәҭа, иара убас Гәдоуҭа араион ахәҭак рҿы. Излазгәаҭо ала, иара убри аҽны афымцамч иаиуа ақәыӷәӷәара иахҟьаны аԥкрақәа шалагало Дәрыԥшьтәи афымцеихшарҭаҿы 19 сааҭ инаркны 20 сааҭ рҿынӡа. Иара убас Лыхнытәи ацхыраагӡатә цәаҳәақәа рҿы 20 сааҭ инаркны 21 сааҭ рҟынӡа. Ачаифабрикеи Џьырхәеи Хәаԥи иахьрыҵанакуа 21 сааҭ инаркны 22 сааҭ рҟынӡа. Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр 24-тәи жәларбжьаратәи Фиодор Достоевски ифестиваль аҿы акыр қәҿиарала иқәгылеит. Уи зырҵабыргыз аспектакль ашьҭахь акыраамҭа еихсыӷьра зқәымыз ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа ракәын. Афестиваль аҿы идырбан аспектакль «Игрок». Уи ықәиргылеит естонитәи арежиссиор Антон Киселиус. Асценировка автор аԥсуа шәҟәыҩҩы Елиа Џьыкырԥҳа. Аспектакль аконцерттә хәҭа Моцарт иҩымҭа «Реквием» ала ишьақәгылан, иннагӡараны иҟан аԥсуа ҳәынҭқарратә капелла. Аха афестиваль ахь ацара мышқәак шагыз, иеиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны акапелла афестиваль аҽаланархәыртә изыҟамлеит. Акапелла ахаҭыԥан афестиваль ахаланархәуеит Владимир Беглецов напхгара ззиуа Санкт-Петербургтәи аконцерттә хор. Аԥснытәи атеатри Санкт-Петербургтәи ахори реицықәгылара акыр агәахәара бзиа рнаҭеит избаз зегьы. Аспектакль «Игрок» афестиваль аҿы идырбан аԥҵара 8 рзы. Иара апортал «Культураҿы» ишиашоу ицо аефир ала ирбарц рылшон зегьы. Афестиваль мҩаԥысуеит Достоевски дахьиз Новгород ақалақь аҿы аԥҵара 6 инаркны 13-нӡа. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом, уахынла 5-10, ҽынла 10-27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.